yanga nyoranga beni naba yani egocha yeah yeah abantu baminto wana rwete gotara inde bono ngoikaka ya barugi ababoli inde nyoro muruga beni gate ninde gesie opo mboli nga ayo kare korwa okubiga mangana kya bantare nga musubati ndo bantaka ngoma yendare izininga into ngeyora ntebi amana musubati akaboli abana bane bintu byayerende irinde bona akabwati kyenjera ndeche karanga abana batabwati mamacho kabana wanyembeza ankere nebo na golira kende njera wana tata aliye sakende abageni bale bagachire karende bagatariye karotore nere bakogenda ali bakonyora mu musubati unaino wakareso muntu gete bakobonyo mungwana nyakai kumungwana nayo kale koira abanda abotuli abo bararero aya njiri mate ko sina abotuli kujina bateru tateru otabo kino musubati yagete kumungwana ibona kamaya kabano ngoba ona gaswa kwanga wana ngabukuma mbo rumu aye weekend ma ona abana bakanyareka ekara abana ubanyareka rende wano muswati okabe ni bona nita bwate kikira gonyane koirana kitukeri mabono kerondika nyunga ebimondi bona bigona koria kuweka gumaiga nyunga neka ngoro kirikia masamba nande nyunga cheke bono jambo golio moro ngite bisimbe bine muna mama ite ka utameyate koi korine manya konyora muntu bona kura ndato moro nando moro ngata atika kujikogire libuya ngankaben kai umuswati nandi kiya korasaga ayo mugaka nakyambo likora anja nyabere nakenda abana baberega ngendo kiye ngikoranga cyo mwana bonga ke abana bakanya babyokire abaje ko baje ko mnakirimbiga abana bakabaira abanetu bose bakabisire bigisuku nyuma abantu baminzo ekara abantu bagire basi ari rwebiriria baje ko baje ko mne bingoro ona umuswati ngakendo ka kwambara mangana alega ona abantu baminzo ko babori ngaki anye naye akibwa ko na cheki ne koroje ona uno ngo batigira tokonyora no ntebiri chibu natonyora na igano yambo no teriamo kerage